Jameni, watu wa hii dunia, si mutanimaliza na majina sasa? Majina mumenipatia nyingi. Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hasla, mukaongeza Survivor, mukaongeza Sakayo. Sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Bado iko ingine munanipatia ama imetosha? Iko ingine mutaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena ni gani? Kasongo ye babali nangai. Salala. Hii dunia iko na maneno, lakini majina si haja. Si bora tunyoroshe kazi jameni, Kenya iweze kusonga mbele, tuunganishe taifa letu. Mimi nawapenda sana.